Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni November kha 13, Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, China Myanmar သဘာဝဓာတ်ငွေ့ pipeline pan hih kha kua sungin China gamah သဘာဝဓာတ်ငွေ့ ကုဗမီတာ 3.35 billion bang kipuak khin hi a, kum simin 4.2% bang khang den hi ci-in Yunnan ပြည်နယ် စွမ်းအင်စီမံခန့်ခွဲရေးဌာန in a beisa Friday ni-in gen hi. 2013 kum a kipan ကုဗမီတာ 32.5 billion bang kipuak khin hi a, ကျောက်ဖြူဆိပ်ကမ်း pan kipanin မကွေး မန္တလေး te nawkin ရှမ်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်း panin ယူနန်ပြည်နယ် ကူမင်း khuapi dong a kizomsuak ahi hi. Hih သဘာဝဓာတ်ငွေ့ zuakna pan galkapte pongman sumlut tampi om lai hi ci-in kigen hi. News nihna, Zogam leilu lama om gammite thuneihnate thuman lo tawh zawhthawhna, uangtatin kibawlsiatna cihte kancian ciamteh in a kisam bangin sep ding ngimna tawh kiphuankhia hi ci-in Zoland Human Rights Watch page ah ki-at hi. Hih group pen October 17, 2021 in kiphuankhia hi a, sep ding nam lite ahi khatna, mihing thuneihnate kisimmawhsakin bawlsiat thuakte thu kanin ciamteh ding. Nihna, bawlsiatna thuakte ading thu genkhiatsak ding. Thumna, mihingte thuneihna kizahtak semsem nading mapang ding. Lina, leitung bup ah kitangko mihingte thuneihna manphatna le ngeinate hilh ding cih teng kihel hi. News thumna, galkapte in ukna buluh khit a suksia semsem Myanmar gamvai le a naumiau lam gamvai patauhna hangin November kha ni 8 ni-in UN Security Council တံခါးပိတ်အစည်းအဝေး khat Britain in sam hi. Galkapte galvai kiginna in a beisa kum li Rohingya tungah galkapte palsat thute hong musak kik ahih manin lunghimawh huai mahmah hi ci Britain UN lamsai tanu James Kariuki in gen hi. UN huhna pia lam vaisai Martin Griffiths genna, Myanmar gam a naumiau lam pen lunghimawh huai ding mun hita a, mipi million 3 bang nuntak nading huhna panpihna a manlangin kisam hi ci hi. News lina, October kha sung KNU kepcing gamhuam sungah Karen National Liberation Army, KNLA, Karen National Defense Organization le ngongtat galkap Border Guard Force, BGF te kikal gal kikapna 275 vei piangin ngongtat galkap 271 bang si a, a liam a bai 266 bang pha hi ci-in KNU Central in November ni 5 ni-in gen hi. News ngana, thuman lo ukna buluh galkapte in a piak tender vai tawh kisai-in mimal hamphatna a zong company te tungah theih ding zaksakna ZFU PDF Zoland in November kha ni 10 ni-in zaksakna nei uh hi. Ukna buluh galkapte khutnuai-ah nasepin ngongtat galkapte kum sawt nungta dingin lampi tuamtuam tawh panpihna hi a, tender siaute siauh ding a sawmte in tu mahmah in na dinkhawl ding uh hong theisak uh hi. Hih theisakna kitheihmawh bawlin galkap khutnuai-ah nasem teitei mimal hamphatna zong company te in vaibuai nawngkai khatpeuh hong tun khak le mipi makaih PDF Zoland pan vaipuak lakna om lo ding hi ci tangkona ah kihel hi. News gukna, Telenor Myanmar pen Lebanon company M1 tungah zuak ding a kiciat nai loh laitakin ngongtat galkap tawh kinai IGE le crony company pawlkhat in lei ding hanciam hi cih thu kiza hi. Tua lakah Min Aung Hlaing tapa Aung Pyae Song zong kihel hi ci hi. July kha lai-in M1 tungah US dollar million 105 tawh zuak ding thukimna a om hangin galkap kumpi in phal nai lo banah galkap kumpi in Myanmar gam sunga om company te kiang bekah zuak dingin hahsawl uh hi cih thu thuging zong om hi. News sagihna, November ni 2 ni CDF Mindat te in ngongtat galkapte mai-a pai JCB mine tawh puakkhopsak a kipan November ni 10 ni dong ni 8 sung nisim gal kikapna om hi ci-in CDF Mindat in gen hi. Hih hun sungin ngongtat galkap mi 30 bang si-in mi tampi liam uh hi ci hi. CDF Mindat pan kum 73 a pha pension la khinsa sangsia khat in hong nusia hi. Amah pen mipi thautawi lakah a kum tam pen hi a, mun tuamtuam panin zahtakna kipia tek hi. Galkapte mawtaw 70 le tanjaka nih tawh October 31 ni Matupi pan a kuankhia hi a, Taiza le Li sunglang a kipaina lampi ni 10 a pai uh ahi hi. News giatna, Magui gamhuam Thilin khuahuam sunga om ukna buluh galkapte khutnuai-a zum nasem pawlkhat nasep ding lungtung zo nawn lo hi cih paulap tawh nasep khawl ziahziah uh hi cih thu tua khuamite kiang pan kiza hi. November ni 5 ni-in a khawl nasem 91 pan pilsinna sang pan mi 81, GAD pan mi giat, Saipiuyi pan mi nih ci hi. Ukna buluh galkapte in sang hon ding a hanciam uh kawmkala hih bangin nasep a khawl zum nasem hong tam semsem ahi hi. News kuana, a beisa November ni 5 ni-in PDF Zoland le CDM Siyin, KKG, Tayin nih kipawl mipi galkapte le ngongtat galkapte Thuam mualkim tengah kikapna om a, ngongtat galkap mi nih si-in pawlkhat liam uh a, PDF Zoland pan salpha Pau Gin Thang in hih kikapna pan hong nusia hi. Hih galkapte pen khualzin gamvak mawtaw le cycle-te sum a ngen den uh hi ci hi. November ni 8 ni nai 10 kim in zong Kawlpi pan hong kahto galkap mawtawte PDF Zoland le CDM te mah kipawlin bom tawh na do uh a, galkap mawtaw le ngongtat galkap tampi sukha hi ci hi. Kawlpi le Tedim kikal paisuk paito kidop ding PDF Zoland in mipi tungah zaksatna a neih zel uh ahi hi. News sawmna, Myanmar gam tawh kisai US Embassy panin a kipia Chain of Women Award pahtawina women rights activist ahi Zolia Mai Land Nature a kihel Myanmar gam mi numei thum in ngah uh cih thu kiza hi. Mai Land Nature pen NINU kipawlna a phuankhia director khat hi-in Chin Act le customary law sunga numeite thuneihna, gam manphatna, numeite ngah ding rights vaite tawh kisai thuktakin kancianin laibu a bawl khat ahi hi. News 11na, artist Hen Thu Lwin Capau in Thantlang khuapi meikatna ah huhna piak nadingin ngimna tawh thungip tungah doodle art hand drawing suai-in 8 lilen tawh thungip kua a zuak uh pen 8 lilen zi a sang penteng a gawm uh ciang dollar 20,054 ngah uh hi ci-in tangko uh hi. Capau in hih revolution huh nadingin doodle art tawh sumzon a nih veina hi a, a masa lai-in ukulele tungah doodle art hi-in tua lai-ah zong dollar 27,000 bang a ngahpih ahi hi. News 12na, NUG in Pyithu Khukhan Tawlan Sit a tangko khit September ni 9 ni kipan mipi angsung zuan dingin kizopna a bawl galkap le palik nisim khangto a, October ni 8 pan November ni 7 dong kizopna a bawl galkap 155, palik 161, a vekpi-in 316 pha khin hi. SAC galkap le palikte sung pan nisim thupuak a sem mipi lampante zong Kakuei Wunci Thana in lungdam mahmah hi ci-in November ni 8 ni-in pulak hi. News 13na, kha khat sungin ngongtat galkap 1,300 val si hi ci-in NUG in tangko uh hi. Tangkona ah a beisa kha khat sung gal kidona buaina 688 bang piangin Sagaing ah 108 vei bang piang a, tam a piang penpenna mun ahi hi. Ngongtat galkapte in mipite tungah a ngongtatna uh 197 vei om hi ci hi. Hih ngongtatna hangin mipi mimal 313 bang si-in, 63 bangin liam le bai thuak banah 426 bang mat le hen thuak uh hi cih tangkona sungah kihel hi. News 14na, Kani huam sung kikapna ah ukna buluh galkapte in galvan lengte zang hi ci-in PDF te in laitho uh hi. A beisa November kha ni 10 zingsang nai 6 hun kimin PDA, Yinmabin le Mahamei Tatpawngsu-te kipawlkhawmin ukna buluh galkap kikapna ah hih galdona vanlengte a zat uh ahi hi. Galkap mimal 100 a pha galkapte tawh kikap uh hi a, galkap 50 bang si-in PDF lam pan mi li liam uh a, mi khat limliam pian hi ci-in PDF Yinmabin in gen uh hi. Tuni November kha 13 ni Zoland pan thutangkona hi zah ci ni. Maikal ah zong cidam takin kimu kik ni.